شوفوا يا جماعة الأداء وقولوا ما شاء الله. Unknown Brain, Marvin Divine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating thanks to all the rumors you be claiming. I'm going to stay soon. I'm telling the full of events. The full look in a house and the brain that is particularly in the house. They get in and out of get out. They want you to go and get back out. It's not going to be what I do. الوزن كله بيكون هنا. الحته دي بالظبط نص الحته زي مثلا احنا دلوقتي لو في مثلا كوره مضغوطه كله انا مركز عليه هو كله. Oh my god guys. طبعا يا جماعه شفتوا التكنيك بتاعنا نفس يا جماعه. هو قال نقط جميله بصراحه يعني فعلا كل واحد له الستايل بتاعه والاسلوب بتاعه. هو كان بيقول ما اعرفش بتطلع ولا لا، هو كان بيقول على حكايه السايد سوينج وان هو بيركز على نص الحبل بالظبط. لما باجي اعمل السايد سوينج او اعمل فري ستايل يعني مثلا ماسك الحبل زي ما شايف طرف النار بايدي الاثنين دايما حبل واحد يعني راسك كام حبل واحد ودي راس الحبل على راسي، وبالتالي بقدر اعمل اي حركه انا عايزها. طبعا بتيجي بالممارسه، انا ما اتولدتش بنط حبل، انا خدت الاسمعه بالظبط. كنت بروح الشغل كنت صحيح اتعذب بالظبط. بس انا بقول ما حدش بنط حبل حاجه ممارسه. انا نفسي اسالك سؤال كمان، نوع الحبل اللي بتستخدمه يعني قول لنا انت استخدمت اكتر من نوع. انا عارف يا جماعه امير هو اللي قال لي على ورشه الفليكس، انا ما كنتش اعرف الحبال دي، امير هو اللي عرفني عليها، وبصراحه لما استخدمتها مستوايا اتطور جدا ولقيت العمليه سهله جدا. فامير هيقول لنا امير استخدم حبال كتير جدا، يعني انا يمكن كل مره اجي الجيم الاقي معاه نوع حبل مختلف، فهو هيدينا الاكسبيرينس بتاعته عن الحبال اللي استخدمها كلها. الحبال اللي انا بستخدمها اي حبل بلاستيك وفي بلاستيك، بس في واحد لو احنا في الموضوع ب 10 درهم 5 درهم 10 درهم هذا مش مشكله الحبل. المشكله بس ان هي طريقه اللعب او انك انت بتستمر انك انت دايما عندك اصرار انك تتعلم، بس دايما ابعد عن اي حبل من جوه السلك الكود الواحد بتاع الMMA، يعني ده فقط بس للدبل اندر تربل اندر، وتبقى انت ثابت ما تقدرش تعمل بيه فري ستايل، مش ان هو ممتع انك انت بتتمرن بيه على عكس اللي هي الPVC. خلينا نقول البلاستيك دي هي دي اكتر حاجه المرنه، تلاقي الحبل مرن ازاي انت بتقدر تعمل فيه اللي انت عايزه، على عكس البالة الواير اللي هي بتكون مفروضه دايما ما تقدرش تعمل فيها، تكون خفيفه سنه على النزول كمان ما تقدرش تعمل بيها كمان. بس لو حابين يا جماعه دايما انا بنصحك بس حبل اي حبل شريط حبل من 200 جنيه لحد 20 جنيه كلهم واحد بالظبط، بس هي مجرد تتعلم الحركه خلاص. بالظبط بالظبط، بس في البدايه احنا عاملينها يعني تقريبا نفس الديزاين ده يكون كويس، وزي ما قال صعب التعليم يعني ما تفيدكش غير في حاجه معينه واحده بس اللي هي الدبل اندر والكوبل. Unknown Brain, Marvin Divine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating, thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous, I know that I gotta stay away from all your games, and I know that I find somebody else to love me one day. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. Yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you finding, see you looking down and out, coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music, I'm saying I know that I gotta stay away from all your games, yeah. Yeah. Unknown Brain, Marvin Divine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating, thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous, I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. شباب زي ما شفتوا امير، شفتوا البرفورمانس بتاعه، شفتوا الاداء بتاعه رهيب صراحه. الافضل انكم تشوفوا في الحفل ان شاء الله. في الشباب الثانيه بالنسبه للتفصيل نقاط معينه هتطور كل ما في الحفل ان شاء الله. امير شكرا حبيبي، ان شاء الله نشوفك في الشباب. خلصنا على فكره، خلصنا